Wel, mae sawl twll a chornel i gael i Sied Cymdeithas y Diwed fan hyn yn y sioe fawr, ac yn un ohonyn nhw, mae cystadleuaeth y Gwlân, y CNI, wedi bod yn digwydd yn ystod yr wythnos yma. Ac wedi bod yn stiwardio'r cystadleuaeth, mae Gareth Jones o'r Bwrdd Marchnata Gwlân. Gareth, eglurwch rhywfaint i ni am beth yw'r cystadleuaeth yma. Wel, mae wedi bod yn cystadleuaeth cri iawn, da ni wedi cael 89 CNI a safon uchel iawn. A beth sgwyddo ni yma ydy pencampwr y sioe eleni, sef CNI sydd wedi cael ei gynhyrchu oddi ar y Miwl Cymreig yn cael ei ddangos gen Caroline Lewis a Lampeter a dan ni'n llong gyfar Caroline ar ansawdd y CNI sydd wedi cael ei yrru. A beth o'n i'n gweld efo yma ydy y ffordd mae'r Gwlân wedi cael ei gyflwyno i ni ac os da ni'n edrych ar beth o'n i'n arw y stipl, os da ni'n tynnu'r Gwlân a da ni'n gweld y cryfder sydd yn y stipl yma ne. A os da ni'n rhoi'r Gwlân yma, da ni'n gweld y crimp ar steil sydd fewn yma. Mae'r Gwlân yn lân, dim bitredd yna fo, fel dwi'n dweud, mae o'n llawn heiddi bod yn bencampwr y sioe eleni. A beth a ffyn ail gyda ni fan hyn? Hwn di'r Cilwobr, Gwlân oddi ar bod y leste. Ar un fath eto, os da ni'n edrych ar ansodd y stipl, da ni'n gweld bod o'n hir ac yn gry. Ond yr unig beth wrach sy'n gwahanu'r ddau ydy, da chi'n gallu gweld bod y Gwlân yma yn wynach ac yn lanach a wedi cael ei gyflwyno i lapio, wrach yn well na'r Cilwobr, ond mae'r ddau yn enghraifft ardderchog o'r ansodd uchel o wlân da ni'n gynhyrchu yma yng Nghymru. Gareth, chi'n gweithio i'r Bwrdd Marchnata Gwlân. Gareth, faint o fynd sydd ar wlân fy hyn? Achos mae hanes i'r ei gael, sôn bod cyfoeth Pryden wedi adlaz i sipyn ar wlân. Ond faint o werth sydd arno fe erbyn hyn? Wel, mae'r gwerth wedi bod yn codi dros y 5-6 mlynedd diwetha, achos yn anffodus cyn hynny am lawer iawn o flynyddoedd oedd pris gwlân ddim yn talu costau'r cnifiau i'r ffarmwr. Ond mae'n lawer iawn mwy o ddiddordeb. Da ni mewn sefyllfa lle mae galwad a chyflenwad rŵan, mae'r sefyllfa economaidd, mae'n elai o wlân yn cael ei gynhyrchu a mae'r galw yn cynnyddu yn ar y ddeg bach a mae'n brosiectau fel y Campaign for Wool, mae Prince Charles yn arwen honno sydd yn ffordd o godi ymwybyddiaeth i'r prynwr ynglyn â manteisio'n gwlân fel cynnyrch hollol naturiol sydd wrth reswm yn ddair amgylchedd, so mae'n lot o waith da yn cael ei wneud. Ac wrth gwrs, diwedd y gân yw'r geiniog o hyd, ynddo fe? Ia. Beth yw gwerth, beth yw pris gwlân ar hyn o bryd i'r ffarmwr? Cyfartaledd ar draws y bridiau i gyd yma, gyda ni dros 60 gwahanol fryd yma ym Mhrydain, ydy 83 ceinig y cilo. Ond mae'n lawer iawn o wahaniaethau rhwng y bridiau hynny. Er enghraifft, os da ni'n edrych ar yr Hyrdwig ar un ochr o'r Glorian, yn rhyw 25 ceinig y cilo. Ond os ni'n edrych efo yma, mae gyda ni gny oddi ar y Blueface Leicester, a dyma di'r Gwlân sydd hefo'r gwerth ucha i'r ffarmwr, a mae hwn werth jyst dros 4 bint y cilo, oherwydd ansawdd y ffeibr sy'n ei gael ei ddefnyddio mewn ffasiwn dillad. Wel, diolch yn fawr, chi wedi golygu, o'n i tipyn fyna ar gysylltiad. Ia, diolch yn fawr.